Thilsiam Thu, bung 49. A thupi: Jakob in a chate a vaithâkna. Chang 1. Chun, Jakob in a chate zosia a kokhawm ah, zia gual hin a gen a: Ni nunung lam leh la chung ua thil hung tung dingte ka hun genpiak theina dingin hung khawm un, a tia. Chang 2. Nanghaw Jakob chate haw, hung kikhawm unla, hung ngai un; la pau Israel thugen hi ngai un. Chang 3. Reuben, nang hi ka cha upa pen, ka thilhitheina, ka hâtna ga masa pen la hi. Chungnunna leh thilhitheina chu nang â ding ahi. Chang 4. Tui gual ah detlo la hi'n, chungnung pen hina chang thei pua'n la, la pa khunpi la kai ziak in, zia chu la hi buak ta'n, ka lupna la kal ziak in. Chang 5. Simeon tawh Levi unau ahiu a, a chemjamteu chu thisan suana hiamhei in a la mang tau a. Chang 6. A vaihawmnau ah chun ka thagau le va pang ngai pua'n tin, a kipawlkhawmna lak unle va pang pua'ng ka; a lung uh a nat in mihing a that un, kihelna'n bawngchal zagui a sât tan un. Chang 7. A lungnatnau chun hânsia dong ta hen, huham tak ahi ngal un; a thangtawmnau chunle hânsia dong ta hen, a nunsiat ziak un. Amau chu Jakobte lak ah kipat zendok ing ka tin, Israelte lak ah chun thezâk ing ka. Chang 8. Juda, nang vang la suapite'n hun pâkcha nau; la khut chu la gâlte ngawng ah koi inla tin, la pa chapate chu la ma-âng in hung kun in au. Chang 9. Juda hi sakeibaknei no ahi'n, ka chapa, la samat chu la nusia ta'n; sakeibaknei chal gual ah bok in a kize hen; sakeibakneinu gual ma'n kua'n kaitho ngam ding a hem? Chang 10. Laltiang chu Juda lak ah mang pua'n tin, vaihawmna laltiang chu a kengkâl ah kipat bei diak pua'n a. Chang 11. A sakolno chu grep gui ah hen intin, a sabiltungno chu grep gui pha tak ah hen intin, a puansilte chu uain ah sawp intin, a puan chu grep thisan in sawp in a. Chang 12. A mitte chu uain sâng in san zaw'n tin, a hate chule bawngnawi sâng in vam zaw'n a. Chang 13. Zebulun hi tuisuagiat pang ah chêng intin, kuangchawlna tui pang hi'n a, a gamgi chu Sidon tiang hi'n a. Chang 14. Isakhar hi sabiltung hât tak, belam huang kikâl ah kual ahi. Chang 15. Cholngakna mun chu pha a sa'n, a gam chule nuam a sa'n; vangik paw dingin a liangko a daw niam ah, vangik pua nasêm ding ah suak in a um tai. Chang 16. Dan hi Israelte lak ah nam khat ah sim hi'ntin, a mite lak ah vaihawm in a. Chang 17. Dan hi lamlian pâm ah gul um gual hi'ntin, lam pâm ah thangchom, sakol keng chu sek, a chung ah chuangte a thalnga lam ah ketha ziang gual chu hi'n a. Chang 18. Aw Lalpa, la hukdamna chu ka ngâk zing hi. Chang 19. Gad hi gâl in sim intin, himaleh, ama'n a nung lam un sim zaw'n a. Chang 20. Aser hi a nêk chu pha'ntin, lengte nêk chi tui tak tak hun bawldok in a. Chang 21. Naphtali hi sakhipi thaza'n, sakhino mêlpha tak tak hun hing gual chu ahi. Chang 22. Joseph hi bâkga nuam tak, tuihing kiang ah bâkga nuam tak, a bâk jam in bâng a jam khup tawhbang ahi. Chang 23. Thalkâpte chun a hi genthei un, a kâp un, a naw chimit un. Chang 24. Himaleh, ama thalpi chu khau tak in a um zing a, a khutbanteu chu Jakob Pathian mi hât khut ah, belam chingpa Israel suangpi min in hi hât in a um zing hen. Chang 25. La pa Pathian in nangma hun panpi henla, El Shaddai in hun maljawl henla, chunglam van maljawlnate, nuailam thûk tak ah maljawlnate, nawitui leh sul lam ah maljawlnate'n nangma hun maljawl ding pa ngei sukhat in um ta'n. Chang 26. La pa maljawlnate hi ei suante maljawlnate sâng in, kumtuang tângsipte leh kumtuang tângte gamgi maljawlna sâng in a nasa zaw ahi. Ziate chu Joseph luchung in um henla, a suapite lak ah khendan ah umpa liangko ah chun um ta hen. Chang 27. Benjamin hi ngeigawlsan ahi; zingkâl ah sa man intin, nitâk lam leh a gâllâk chu hawm in a, a ti'n. Chang 28. Ziate chu Israel nam 12te chu ahiu a, chuleh, amau mimal mal in maljawlna a don ding dan dungzui chiat ua a pau in maljawlna a piak lai ah, amau chung ngei ah a la gente chu ahi. Thupi: Jakob thina leh kivuina. Chang 29. Chuleh, amau chu thu a vaithâk a, a kiang un, Ka chipite kiang ah vui in um ding ka hi tai; Hit mi Ephron lo ah kawlbûk, ka pate kivuina kiang ah khan ei vui un. Chang 30. Kanaan gam ah Mamre kiang ah Makpela lo ah kawlbûk, Abraham in kivuina mun go ding ah Hit mi Ephron kiang ah a lo pum ah a la chawkna mun ah khan. Chang 31. Abraham in a zi Sara a la vui ta'n; zia tak ah chun Isaak in a zi Rebeka le a la vui in, zia tak ma ah chun Lia le ka la vui tai. Chang 32. Lo tawh a sung ah kawlbûk um chu Hit suante ah kipat in chawk ahi ta ngal in, a ti'n. Chang 33. Jakob in a chapate kiang ah thu a vaithâk zaw phat in, a kengte chu a jâlkhun ah a lângkai a, a lai a cha ta'n, a chipite kiang in vui in a um tai. Thilsiam Thu, bung 50. Chang 1. Chuleh, Joseph chu kap in, a pa mai chu si'n a chawp a. Chang 2. Jakob in a suak damdawi thiamte chu a pa luang muat theilo ah siam dingin thu a pia'n; damdawi thiamte chun Israel luang chu a muat theilo dingin a siam tau a. Chang 3. Muat theilo ding ah a luang siamna ah chun ni 40 a lût a; ni 70 sung Aiguptate'n ama chu a sûn ui. Chang 4. Ama a sûnnau nite chu a hung bei phat in, Joseph in Pharaoh chanaute kiang in, La doisaknau ka chan ahileh, lungsiat tak in Pharaoh kiang in, ‘Ka pa'n, thi ding ka hi ta'n. Chang 5. Kanaan gam ah ka thanchawsa, zia tak ngei ah chun ei vui un, ti'n thu ei tiamsak a. Lungsiat in ka pa hi ei hang vuisak in, hung kit pai ziang ing ka, a ti, ti'n va gen un, a tia. Chang 6. Pharaoh chun, Thu a hun tiamsak gual ngei chun la pa chu hang vui ta'n, a ti'n. Chang 7. Tichun, Joseph chu a pa vui dingin a chia ta'n; Pharaoh suakte zosia, a sungkuan lak ua a upa pente, Aigupta gam ah upa zosia. Chang 8. Joseph chanaute zosia tawh, a suapite leh a pa inkuan mite zosia'n le a zui un; a chasenteu, a belam gualteu leh a bawng gualteu bep chu Gosen gam in a nusiau a. Chang 9. A kiang un kângtalaite, sakol chung chuang mite tawh a chiau a, honting tak ahiu. Chang 10. Jordan lui gâl ah Atad phualzawl a hung tun phat un, zia tak ah chun nasa tak in a kap un, ni sagi sung a pa sûnna a bawl tau hi. Chang 11. Zia gam ah Kanaan mite chun Atad phualzawl ah a mithi sûn uh chu a mu in, Zia hi Aiguptate mithi sûnna nasa tak ahi, a tiu a. Zia mun min ding chun Abel-mizraim a sak tau a; zia chu Jordan lui gâl ah um ahi. Chang 12. Chutichun, a chapate chun a du thusam gual ah chun a bawlpiak tau a. Chang 13. A chapate chun Kanaan gam ah jawn lût in, Abraham in kivuina mun ding ah Hit mi Ephron lo mun, a lo pum ah a chawkna, Mamre jawn ah Makpela kawlhawm ah khan a vui tau a. Chang 14. Joseph chun a pa a vui zaw in, ama tawh, a suapite tawh, a pa vui a chia zosiate chu Aigupta gam lam in a hung kilepi kit chiat tai. Thupi: Joseph in a suapite a ngaidam. Chang 15. Joseph suapite chun a pau thi chu a ngaitua un, Joseph hin ei muda in, a chung ah i thil hikhial zosiau kha a phuba i chung un lâk ding hun go taleh, bang i suak ta ding am? a kitiu a. Chang 16. Zia thu chu Joseph kiang ah gen dingin a va nai tau a, a kiang in, La pa khan a thi ma khan, Chang 17. Joseph kiang in, Lungsiat tak in la suapite'n la chung ah thil a la hikhialnau leh a gitlonau kha ngaidam inla; ziaziakchun, tu'hin la pa Pathian suakte gitlona hi lungsiat tak in ngaidam in, ti'n gen unla, a ti hen, a tiu a. A kiang ah zia thu chu a gen phat un, Joseph chu a kap ta mai a. Chang 18. Tichun, a suapite chu tawh a kikâkhum tau a, a ma-âng in a bukkhup ua, a kiang in, La suakte ka hiu, a tiu a. Chang 19. Himaleh, Joseph in a kiang un, Lau kiu in, Pathian thasâng ah ding ka hia hem? Chang 20. Nang un ka chung ah lungthim phalo pua'n ei la bawlsia maleu chinle, Pathian in tuni gual ah hin mi tamtak hukhinna dingin lungthim pha a la nei zaw ahi. Chang 21. Chutichun, lau kiu inla, nangmau leh la chateu nêk ding hun pe zing ing ka, a ti'n. Zia gual ah chun a thamuan ta'n, kampha tak in a ho ta ahi. Thupi: Joseph hun nunung leh a thina. Chang 22. Chutichun, Joseph chu ama tawh, a pa chanaute tawh, Aigupta gam ah chun a um den tau a. Joseph chu kum 110 a dam hi. Chang 23. Joseph in Ephraim cha, a tute suan thumna tiang in a mu malam a, Manasse chapa Makir chate le Joseph khâlbe piang ahiu. Chang 24. Joseph in a suapite kiang in, Thi ding ka hi tai, himaleh, Pathian in hung kantha ngei ngei intin, Abraham, Isaak leh Jakob kiang ah kihâksial ah piak ding ah a tiamna gam ah um dingin, zia gam ah kipat hin hung puidok ding ahi, a ti'n. Chang 25. Chutichun, Joseph in Israel suante chu a kihâkchialsak ah, Pathian in a hun kan thâk phat leh, ka gute hi zia tak ah kipat hin la puak to ngei ngei ding uh ahi, a ti'n. Chang 26. Tichun, Joseph chu kum 110 mi ahi in a thi tai. Chuleh, a luang chu muat theilo in a siam un, Aigupta gam ah mithi kuang in a koitup tau hi. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.